Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdarên hêja, em di sohbeta xwe îro de behsa 10 rojê dawiyê ji meha Remezanê. Malûm xêr û bereketa meha Remezanê nayê hijmarê û nayê hîsabkirin geleka lê 10 rojê dawiyê, 10 rojê sonê xêra wê, bereketa wê hê zêdetir e û gelekî bêhtir e ji ava rojê dî. Çawa ku Pêxemberê me aleyhî selatu weselam di van 10 rojê dawiyê de bêhtir îbadet kiriye. Abdullahê kurê Umer dibêje, Xwedê Teala jê razî be, dibê kana sallallahu aleyhi ve sellem ya'tekifu fil eşril ewaxiri min Ramadan. Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam di van 10 rojê dawiyê de li camiyê dikete i'tîkafê de. Yani i'tîkaf mana wê li camiyê disekinî û li camiyê bi şev û bi roj ji xwe re îbadet dikir, nediçû malê. 10 rojê dawiyê, 10 rojê sonê Pêxemberê me aleyhî selatu weselam 10 rojê xwe li camiyê derbas dikirin û dikete i'tîkaf de. Çawa ku Abdullahê kurê Ebbas jî dibêje, Xwedê Teala jê razî be, dibê kana Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem ecweden nasi. Dibê Pêxemberê Xuda ji her însanî bêhtir comert bû. Ji her însanî bêhtir destê wî vekirî bû û merd bû. وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. و دبي پیغمبر ما عليه الصلاة والسلام وقتا گو حضرت جبرائیل دمها رمضان ددهات جمع بهتر جومردیا وی زیده دبو، بهتر آری کرنا فقیرات کر و یاردما انسان ضعیف و مسکین دکر. وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. وحضرت جبرائيل عليه السلام هر شبه جمها رمضان دهات جنب پیغمبر ما عليه الصلاة والسلام و پیرا قرآن دخوندن، به هفدور قرآن دخوندن، یعنی جارك حضرت جبرائیل دخوند پیغمبر لی گهدارید کر، جارك پیغمبر دخوند حضرت جبرائیل لی گهدارید کر، جبو گو بهتر منفعت قرآن چه ببه لهفدو گهداری دکرن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. پیغمبر عليه الصلاة والسلام وقتا گو حضرت جبرائيل دهات جموي جوی بای گوهاتی شیاندن، یعنی به با چاوال هر دری دی وقتا گو باتی بال هر دری دی، هر دری که بن خدا و او بال هر جهید دی. پیغمبر ما علیه الصلاة والسلام بجوی بایی د آلی خیره دا جومردی دا بهتر مرد بو، جوی بایی بهتر مرد بو. به چاوا بال هر دری دخی با خود گهینی هر دری. پیغمبر مجی علیه الصلاة والسلام د مها رمضان دا بالخصوص وقتا گو لقای حضرت جبرائیل دهات علیه السلام بهتر یاردما فقیرات دکر و دستک دا انسان فقیر و انسان ضعیف. معلومه پیغمبر ما علیه الصلاة والسلام د حدیث خدا حالت بجد به يقول ابن آدم مالي مالي مالي، دبي إنسان بجي أف مالي منا، أف عربا منا، أف خاني منا، أف عرصا منا، بهالقاس بريما هنا مالي خوا إنسان دجميري. لبري پیغمبر دبيجي عليه الصلاة والسلام دبي هل مالك إلا ما أكلت فأفنيت. Dibê malê te ewa ew tiştê ku te xwarî û efû bikin yanî ew tiştê ku te xwarî û te avêtî ji derve. Ev malê te yê tiştê ku te xwariye. Wa ma lebiste fe ebleyte. Ew cilê ku te li xwe kirin û te ew cil rizandine ew jî malê te ye. Ew teseddexte fe emdeyte yan de ew tiştê ku te sedeqe daye, ew malê ku te bi xêra xwe daye însanê feqîr, te bi xêra xwe malê xwe xistiye camiyekê de ya cihekî mesleheteke am ji bo mislumana te yardim kiriye, ha ew mal jî ê te ku te li pêşiya xwe şiyandiye axretê, ev her sê malê te ne. Yanî malê te malê te ya ku te xwaribe û te avêtiye ji derve efê dersin û cilê te ku te li xwe kirine û te rizandine ew jî cilê te ya. Belkî însan gelek xwarina wî heye, eşyayê wî hene lê wexta ku însan nexwaribe ne malê wî belkî însan bimire ji xwe wa tiştê xwe nexwe jî. Gelek cilê însana hene Dolabê de ne, hilandî ne, wexta ku li xwe nekiribî ew cil, ew cil jî ne cilê wî ne. Belkî sibehê bimire ji xwe wa cila li xwe nekê jî. Lê malî wî herî bi qîmet ev e weke ku Pêxember gotiye eleyhîsselatu weselam, gotiye ew teseddaqte fe emdeyte, gotiye ew malê ku te sedeqe daye û te li pêşiya xwe şiyandiye axretê, Ew malê te ku te kiriye sedeqa û xêr, ew malê henekê wê bê sebebê efwa te, wê bê sebebê ku te ji ezabê cehnemê muhefeze bike, ew ê bê sebeb ku te daxilî cenneta Xuda bike, malê te yê heqîqî ew e, ê ku tu ji xwe re jê feydê bibînê, ê ku li dinyayê bimênê boş e, ew gelekî tu menfeeta wê nabînê, menfeeta wê geçicî ye. Ji bona wilo Pêxemberê me eleyhî selatu weselam gelekî ser comerdiyê disekinî û li ser sedeqa sekinî, însanê feqîr gelekî yardima wa dikir, çunkî digot malê ku ji miho re bimênê ew mal e ku miho dişênê axretê û li axretê miho ji xwe re ji wî malî miho menfeetê dibînê. Ciya me Aîşe jî dibêje Xwedê Teala jê razî bê, Dibê we kane Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem, dibê Pêxemberê Xuda selat û selamê Xuda li ser bin, îza dexelel eşru ehyel leyle. Dibê wexta ku deh rojê sonê ji meha Remezanê hatibana, Pêxemberê me aleyhî selatu we selam bi şev nediraziha, îbadetê Xuda dikir, Û şeva xwe sax dikir yanî saxkirina şevê yanî bi şev şiyar dima û îbadet dikir, Quran dixwend, limêj dikir û şev limêj dikirin û şeva xwe tev bi îbadet derbas dikir. Wa eyqaza ehlehu û pêxemberê Xuda zarokê xwe û aîla xwe jî şiyar dikir, ew jî dirakin digot hûn jî rabin ji xwe re îbadet bikin. Ji xwe re bi hev re îbadetê Xwedê Teala dikirin, we şeddel mî'zera û Pêxember eleyhîsselatu weselam xwe dijdand ji bona îbadet. Yanî çawa însanek wexta ku îşekî dike, zendikê xwe dirake, dawa xwe dirake û delingê xwe dirake xwe dixê nav îş de ji bo ku bêhtir karibe îşê xwe bike, Ev zendikê wî cilî wî jêr nebin mani' ji bo îş a dibê Pêxemberê me jî eleyhî selatu weselam wexta ku dibû deh rojê dawiyê ji meha Remezanê weke ku însanekî zendikê xwe rake û dawa xwe rake û îşekî bike wilo Pêxemberê me jî eleyhî selatu weselam ji bona îbadet bêhtir xwe dijdan û bêhtir dişuxulî. Çawa ku cama Ayşe dîsa dewam dikir, digot Kana Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem yectehidu fil eşril ewaxir min Remedana ma la yectehidu fî geyrihî. Digot Pêxemberê me aleyhi selatu weselam di deh rojê dawiyê ji meha Remezanê dişuxulî, îbadetekî wilo zêde dikir ku ew îbadet di wa rojê dî de hulqasî nedikirin. Yanî îbadetê wî Ê van deh rojê dawiyê ji ê van rojê dî bi gelekî zêdetir bû û pirtir bû. Çunkî ev deh rojê dawiyê. Gelî birayê Misliman îhtîmala mezin ku şeva Leyletulqedrê di nava va deh roja de ya, wexta ku însanekî ji xwe re va deh roja bi şev şiyar bimênê û îbadet bike, eva ew însan wê bigihê şeva Leyletulqedrê, wê leqayî wê şevê bibe, ew şeva ku ji hezar mehî bi xêrtir e. Yanî hezar meh ku zêdeyî 83 sal xêra wê zêdetir e. Eva ev xêra ku va deh roja însan ji xwe re îbadet bike û bêhtir hej va deh roja hebe ji bona ku leqayê şeva Leyletulqedrê jî were ev jî firsedeke gelekî mezin e. Xwedê Teala me teva bigerênê ji wan însanê ku mehrûm nebûna ji xêra meha Remezanê û ji xêra deh rojê dawî û ji xêra şeva Leyletulqedrê. Wa axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn wesselatu wesselamu ala rasûlihi Muhammedil emîn wa ala alihi wa sahbihi ecmeîn. Emanetî Xuda bin.